Ladies and gentlemen, the first gentleman to join top 20 is Mister Aruba! Congratulations, Mr. Aruba! Yay! Congratulations! Bueno, e evento a bay hopi bon, mi no por gaña bo, mi ta hopi contento cu nos por a logra clasifica den e top 20. Mi ta bisa semper, mi a competi cu 34 pais, paisnan cu tin pesonan hopi grandi, manera Brazil, Philippines, cu Unda ku nos a sali nan ta grita nan nomber i mi ta kere di mi parti mi a hasi un esfuerso un tiki mas grandi pa por demostra ku Aruba tambe t'ei. Mi nunka a stop di smile. Desde day one mi a hiba ku nos ta bin di One Happy Island i esei mi a hiba tur e dianan di kompetensia independientemente si tabata tin ups and downs nan. Kon e feeling ta pa ta riba un senario representando bo isla? Wow, mi ta kere no tin palabra, di berdad ku no tin palabra. Pa tur esunnan ku a volg e, ora ku nan a yama Aruba di berdad mi a sinti ku mi ta bai kai flou, mi no por gaña. Mi a manda pera rosea pa un dos sekonder, mi no mi ta ok mi no sa ki pa hasi, e guysnan a kuminsá bati man manera aha ta bo tur di bai padilanti ku tur esei. Dus Algo inexplicabel, emocionnan hopi halto pero sigur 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 hopi contento. Esaki ta prome biaha cu un Rubiano a participa na Mister Supranational. E ta dos eleccion den un eigenlijk, bo tin Mister y e Miss. Nunca Aruba a participa ni den Miss ni den Mister, dus e aña aki nos a debuta cu e categoria di Mister y di biaha cay den e 20 finalistanan, dus sigur ta un momento cu nos tin cu celebra. Ora bo ta wak tòg e sertamen riba televishon etcetera, un e komentarionan di huradonan tabata e smile di Daryl. Ta algo ku bo a prepar'é tambe? Sí, esei ta algo ku nèt promé ku Daryl ta bai on riba stage, ami ku ne tin komunikashon ku otro, nos ta deliberá un rato kiko kiko ta bai hasi. Anto esakinan ta parti di strategianan ku bo tin ku traha huntu pa bo por tin e e E resultado cu nos ta haya y el a refleha tambe. Dus atrobe mescos, no solamente su smile pero full e energia di e One Happy Island. Ora cu e ta riba stage anto nan a pone full background di Aruba, e tabata simplemente fantastico y un refleho di e Rubiano alegre, contento, orguyoso. Te aya nan na Polen cu tabata hopi friu, pero un tiki di e calor di Aruba nos a logra toch, Daryl a logra di pone riba stage y el a capta e atencion sigur. Den tipo di certamen asina bo ta klik tambe ku otro participantenan. Ku esaki bai di bo kaso? Bueno, mi roommate ta Mexico, mesun kos ku nos pasado Miss Aruba Helen tabata pegá tambe ku e Miss Universe aktual Mexico. Mi a klik hopi bon ku nele, Singapore mi a bai hopi bon ku nele, Colombia mi a bai hopi bon ku nele. Dus ku nan ta hendenan ku mi a ègt kompartí práktikamente mi day by day, pero sin laga fo'i otronan. Nos a interkambiá kultura, nos a interkambiá mentalidat. Cumindanan, bo sa bo ta papia, siña nan un tiki di papiamento tambe y splica nan unda cu Aruba ta. Hopi di nan, of mi por bisa 95% di e participantenan no tabata sa unda cu Aruba ta. Mi tin dos oferta cu a sali caba, dos otro pageant, pero mane cu mi a bisa nan, duna mi un chens, laga mi yega cas bek, bo sa tuma un dia liber y despues mi no analisa si mi lo bay atrobe un siguiente pageant. Esaki ta den futuro cercano e competencia? Si, si, si. Tin uno cu ta na december y tin un na februari. Dus mi tin ku tuma un desishon wak kua di nan mi lo por bai i kua di nan mi ta kere ku mi personalidat ta fit mas kuné. Awor aki ku nos ta bin bek, nos ta bai sinta evaluá, pasobra atrobe no tabata tin un komishon ku ta eigenlik traha ku Supranational, dus nos ta bai evaluá awor aki si nos ta bai lant'el, sigui kuné i por ta ampli'el tambe. Pero esei ta den planesnan pa awor aki nos bai deliberá huntu despues di eksperiencia ku tantu ami komo Daryl a pasa den ayina na Poland.